Louis Honoré Fréchette, octobre. Les feuilles des bois sont rouges et jaunes. La forêt commence à se dégarnir. L'on se dit déjà, l'hiver va venir, le morose hiver de nos froides zones. Sous le vent du nord, tout va se ternir. Il ne reste plus de vert que les aulnes et que les sapins dont les sombres cônes sous les blancs frimas semblent rajeunir. Plus de chants joyeux, plus de fleurs nouvelles. Aux champs moissonnés, les lourdes javelles font sous leurs fardeaux crier les essieux. Un brouillard dormant couvre les savanes. Les oiseaux s'en vont et leurs caravanes avec des cris sourds passent dans les cieux.